Una know say parents, some parents, if you dey tell them say, "Take care of your child very well," they go think say maybe they are doing you a favor. If you dey beg them, "You are spoiling this child." Some go say, "It's my only son." Some go say, "It's my only daughter." Some go say, "It's my only child." Some go say, "It's my last born." Some will say, "It's my first born." They will give different excuse to spoil that pikin. Even I dey see some parents go say, "Na him give me paper. Na this pikin give me paper. And that pikin no give me paper. And that pikin I love pass. And that pikin I love pass." Come. There's something I want to tell you. Do you want to have pikin? You want to born pikin? Pikin wey go give you headache and problem tomorrow? Is that what you want? You want born pikin wey go give you headache and problem? And that kind pikin you wan get? I know why the answer. Because pamper am, spoil am, do anything you want to do. If you no train your pikin very well, by the time that pikin grow up and get older, when he go dey do things on his own, while you are not there, every action of that child is still coming back to haunt you. So that mistake you did from the foundation, you will cry tomorrow. Now, the time wey Juju Ekwensu, the gold digger, and actor, they dey show May pepper. They dey deal with May gogo. They dey do all different kind of things to May. All of una keep quiet. Una dey look am. Una dey watch am. Una no do anything to stop. Obi is a boy. Una dey enjoy am. Thank God that his truth is finally out. Everybody now knows the truth. Small pikin now, they know the truth. They dey break May warehouse. They go put fire for office. They go carry goods. They go do this. They go do that. Was anybody talking? When May dey cry, complain, grandfather, what did you do about it? Nothing. If pikin wan turn armed robber, na house dem for dey learn thief o. Money wey you keep, your pikin go take am. You keep quiet. You no quarrel with am. You keep meat. E no be your own. E take am. E carry your wrapper mama, e go sell. You no talk. The other day, e carry your fowl, carry your goat, e go sell. Una no talk. Una dey look am. My only son, my last born, my first born. You dey look am. E dey do this small, small, small bad thing right in your nose without correction. Then tomorrow, if you go outside, go take somebody else own, the same you will come and blame this pikin. But na wetin you started with the pikin. That is exactly what the child is doing. I don't understand some parents. You spoil this child. So it's your fault to pay. My wonderful and amazing people, I greet and salute all of you according to your time and location. You are all welcome back to our Facebook and YouTube. If you never subscribe, quickly hit and smash the button wey say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share video. Also, dey like our video, guys. There's love in sharing. My people, wahala dey. There is trouble in paradise right now as we speak. They say who no go no know, only the person wey go na him know. There is big trouble. Now, una remember when they say investigation is going on? It's like everything is coming at once. Mr. Obasi problem is there. The gbasgbos is still going on. The gbasgbos never finish. We are still here again today. Same matter. Because power pass power. Let's be honest with ourselves. If you are well connected, if you know the important people in that country, you go go scot-free in a lot of things. You have to be connected. You have to have name. You have to have power. And you need the money. Once you have that money and that connection, according to them, you can do anything to anybody. Dem don born one person make e come talk. The person no fit, no reach. That is where we are today. That is the country where we are. Una remember una actor friend when he be producer in the morning, actor in the afternoon, kidnapper in the night. I hope una remember. You wa. I tell una say actor pikin, he go tell them the truth, but nothing but the truth. He went to go and expose the father. When he see am with that man, wey dey discuss, dey talk, dey tie the date every day. The day wey dem go bar, the guy with his friends come. He and the papa excuse themselves. They went outside, they talk, they brought cash. The papa bring money. So people don dey come out to dey tie them together. And I tell una say, e no mean say our AK no come out to come announce this matter. They are still doing their investigation. The matter still dey for ground. The matter is not finished yet. Don't forget, they were nine in numbers. They kpai seven, two escape. Do you think say that two wey escape go pity for police? The answer is no. That two wey escape, if they get better, hey God, if they treat themselves the way, they go recruit more people, they go do more bad. They no care if they kpai next time. But according to the information wey we hear, the way those people go take prepare come, if they see AK, they go dey kpai them anywhere or corner. So that make police now, they dey do everything in their power to get down to the root of this matter. And they dey do everything in their power to make sure say this dey pain me o. They do everything by their power to make sure say these people wey dey run so, they dey find connection. Who know them? Where they from? Who is their friend? Once they know their friend, where they from, they can fit get those boys. But how can they get them if nobody is talking? Na there the problem dey now. So if all these tip dey come, all this information dey come, all these things dey come, all finger is pointed at una actor. If you notice, when they dey share that picture, una actor is the first person to run out to debunk the news about that guy. Why the rest of them kept quiet? Because they know the truth. Una actor dey always dey for the defense side. E no wan make they call the name for anything negative. But still yet, e dey do something negative. Like for example, now, no be you go collect somebody wife, and you don't want your name to be mentioned. If you don't want your name to be mentioned, comot your hand for bad thing. Simple. My people, wahala dey. Information reach your hand. They say one of grandfather property, according to what we hear allegedly. Somebody tell them it can be true. If it be say not be truth, we don't know. Say una actor dey hide one because they separated them. They hide one of them there. That's a big allegation. And they can't want take you hear that word at all. Say that they hide this person for here. So now, they need to work, they swing into action, they want to get to the root of this matter. The thing wey they do grandfather and the brother today, like wetin they do me every day. When me go call the papa, say, "Ah, papa, these people are still coming to my house, so I don't know what they find." He go say, "Ah, you complain too much. Let them look for go. Where they go? Nothing." Today, every day for the thief, one day is for the owner. Information reach your hand. Una know wetin happen? They burst grandfather house today. He cry. Not only he house, both his brother, all the family member. Oh, they say that village shake. Everywhere shake today, guys. You will not believe it. Everywhere shake. You sef no go believe wetin happen. According to wetin they talk, the next thing wey they hear, first thing in the morning around 5, kpa, kpa, kpa. Open, open, police, police. Una know that kind thing now. Inside your deep sleep, because of the son that you refuse to raise well. Because when he dey tiffy tiffy me own, no police. He don do am for outside now. All of una need to pay. My people, back, open, open. Say grandfather jump up, put and his wife for bed. They say they go break the gate if you no open. They will break the gate if you no open. Security dey fear. Say, "Who be this people? Abi na armed robber?" Because it was too early. Before the guy dey do feke feke, they break it o. Zogbo zogbo enyi ba enyi. They break it. Whoa! They zogbo the gate. Gate fall for ground tower. Everybody for compound run. They catch him, papa. Say, "Sit down here. Mama, let's sit down here." And the letter for the warrant be this. Wetin happen? Now they explain about their pikin. Hey! Say na wow. When this matter go finish, now they tell them say until they find those people, now this matter, e go finish. If they don't find them, and we see the hear rumors say your son is involved, we go catch una. Anything una do with those people, and anywhere una dey, that will surely, surely catch you people. My people, they think say na joke o. They enter house. They pack everything. Guys, everything within the house, they pack everything, come out. They empty everywhere. They dig am. They dig everywhere. Both their storage, everything they pack am. They saw a bag. Who get am? Papa say na Odogwu. They open am. Wetin they see? Na juju. Hey, 'cause, Oga, your pikin no dey live here. Why juju dey for a bag? Say he no know. They ask the mama. Mama say he no know. So why you go put juju for bag and leave it here? And wetin they use the juju dey do? They say they no know. But that bag wey una hold, na him get am. So anything wey you see for in the bag, na him get am. They say they will carry am go station. It's one of the witness, because the reason why dem talk am, dem say those boys wey dem catch, all of them get juju for their pockets. Dem dey carry juju, and the juju wey dem carry, these ones wey dem tie small small, e resemble juju wey dem put for pocket. And this juju resemble those ones wey we see. Say dem go take am, dem go and compare it with the one wey dem get, my people. Make your papa sign. Your papa sign. Dem say make dem stay here. Dem never finish. Papa brother house, the next door. Dem burst am. Na him brother call am. Ewo, no, make una come o. Police don come here, so DSS o. Wahala o. See am. Wahala. He call grandfather. Grandfather say, ah, AK dey here. Dem dey scatter my house. Dem don lie my children and my wife down. Wetin happen? What did I do? What did I do? What is my offense? I no follow your pikin go thief o. I no know anything. The man just, the old man just dey shout. Police say make he keep quiet. Dem scatter, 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 fine, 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 fine. Dem no see anything. Now the man come tell dem say, I dey come station by myself. Make I come tell una my side of the story. I wan carry him address of him brother wey dey stay secretly. I dey come give una oga. I no know one, I no know two. Make una stop to dey come my house. Make una dey go him papa house. Him papa know everything about him. The brother come still tell dem say the boy is not innocent. It's difficult to prove, I know, but he cannot be trusted. Dem say dem know. Now, wetin I dey suspect, wetin me I dey suspect, I no say wetin he do o. I did not say what he did. I say wetin I dey suspect. E be like say this guy knows a lot. You know, for here, police fit arrest you. Dem go carry you go court. Dem go know say you do the thing. But they cannot bring proof to hold you. But their spirit, their instinct go tell them say, I know that you did it. I don't know how you did it. I don't know where you hide the weapon, but we know. After checking camera and everything, we know say na you do am. But you're not there where the crime happen. You're not there. Where they do all this bad thing, you're not there. But we know say na you do am. But the judge go come say, since una dey suspect am, una never get proof, you got to let him go. And dem go allow am dey go. Then some cases, dem go investigate like 10 years. 10 years, they are still investigating. Yes. 10 years, they are still there, checking the matter before they will finally break through. So wetin I dey try tell una say, police know something. Dem know say this guy knows something. Dem don hear something. Somebody don tell them something. Juju Ekwensu, Gold Digger, Amosu, him brother, una actor. Dem dey into something. The problem is, police cannot figure that thing out. Dem no fit arrest him mama, him papa put. Dem never know because their house plenty. Dem get different warehouse. Dem never know which warehouse the thing dey. But dem know say these people dey under these people custody. Dem know. But guys, don't worry. Shebi dem tie Mr. Basibat up. At the end of the day, we dey here. Dem still catch them for Mr. Basi problem. Mr. Basi come out on social media. People are raising fund for them. Legal Tiller is going to represent him. So you see, every day is for the thief. One day is for the owner of the thief. Please share this video. Love and like, and I'll see you guys on my next video. Thank you. Thank you.